Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ngozi ya Chilima komanso anthu ena 8 itachitika panali zokamba zambirimbiri. Koma zodziwika ndi zoti kunabwera kafukufuku omwe adafufuza za ngozi ndipo adapereka malipoti yawo. Tonse zimene zidaperekedwa tikuzidziwa bwino chifukwa zidalengezedwa komanso zidawerengedwa poyera pa mbalambanda aliyense ndikumamva. Malipoti amene atatuluka anthu ena sanakhutitsidwe nawo amanena kuti pali zina ndi zina zimene sizikumveka bwino malipoti amenewa, ndipo pakufunikanso lipoti lina lituluke makamaka inquiry ina ichitike kuti chilungamo cha ndege imene idapha Chilima komanso anthu ena 8 chidziwike. Mtsiku la lero takutengerani zomwe ayankhula Patricia Gallati omwe ndi leader of UTM in parliament makamaka kukhudzana ndi nkhani ya ndege imene idachitikira mu Chikangawa. Ndipo tikunena pano takutengerani pa tsamba la Media Online pamenepa palembedwa nkhani imeneyi, ndipo tikhale tikuyiwerenga kuti inu ndi ife tonse tiyitsatire komanso timve kuti kodi Patricia Gallati yemwe ndi phungu wa chipani chimene cha UTM komanso leader of UTM in the parliament kuti iwowa ayankhula azotani. Tangopangani subscribe, like, comment komanso tapangani share kuti anthu ena amene mwina sanathe kumva zimene Patricia Gallati ayankhula athenso kudziwa, chifukwa timabwera pano ndi cholinga choti tiphunzitsane, tidziwitsane kuti tonse tizitha kuyendera limodzi, tonse ngati Malawi tisamayende mu mdima. Ndiwerenge chibaluwa chimene chalembedwa pamenepa, titambasule nkhani ziwiri zitatu zimene zalembedwa pamenepa komanso kuposaposa tikhale tikulowa ku comment section komwe tikhale tikumvaso maganizo a anthu osiyanasiyana. Kodi chibaluwa chimenechi chabwera ndi nkhani zotani? Takhani pompo chifukwa ndikhale ndikuwerenga amotere. Leader of UTM in parliament Patricia Gallati has called on the Minister of Homeland to investigate the circumstances surrounding the plane crash in Chikangawa that claimed the life of late former Vice President Saulos Chilima. Speaking in Parliament, Gallati said the loss of prominent figures is deeply. The loss of prominent figure is deep, painful, and requires urgent attention. She argued the minister to ensure that Malawi does not continue losing key human resources in such manner. She called for a fresh inquiry, pointing out the need to understand why influential individuals continue to be lost and to hold responsible parties accountable. On 10 June 2024, a Malawian Defense Force Donia 228 carrying Vice President of Malawi Saulos Chilima, former First Lady Patricia Chanel Muluzi, and 7 other occupants crashed in Chikangawa Forest Reserve in Nkatabe district. All on board died. Chibaluwa chomwe atiponyera minji pamenepa ndi chimenechi, ndipo chikukamba motambasula mwina tingobwera mchichewa kunena kuti amene ali wamkulu wa chipani cha UTM ku parliament Patricia Gallati apempha makamaka unduna wa minister unduna wa Homeland and Security kuti ufufuzenso makamaka ngozi ya ndege imene idachitika mu Chikangawa. Iwo ndithu anena kuti kuluza kwa Saulos Chilima komanso anthu ena 8 amene anali mu ndege imeneyi ndikopweteka kwambiri kwa Malawi ochuluka, ndipo iwowa atsikimiza kunena kuti pakufunika ndithu pachitike kafukufuku wina kuti ndithu chilungamo chenicheni cha nkhani imeneyi chidziwike, komanso anthu amene ali okhudzidwa kuti mwina adachita kulekerera muwiri mutatu ndithu iwowanso aonene kuti kodi tani nawo akuti pa chizungu chake akusalirona kuti hold responsible parties accountable. Amene akukhudzidwa ndithu nawonso akuoneka kuti
aone kuti apangidwa motani. Ndipo pa 10 Juni pamenepa ndi tsiku losaiwalika kwa Malawi ochuluka. Ndingofuna ndingotambasulaso modele kuti mwezi wa Juni menewu tinaluza anthu ochuluka kwambiri kuno ku Malawi. Ndipo timakumbukira kuti Lucius Banda nawonso anatisiya mwezi omwewu. Ndipo ndi mwezi omwewu so umene lawyer odziwika bwino amene yuso nayenso kumene kunkapita ndege imeneyi nayenso analiso ndithu atatisiya mwezi omwewu wa Juni. Koma nkhani yake ikulu imene apa ndiyokhudza makamaka imfa ya Chilima komanso anthu ena 8 amene adakwera nawo ndege imeneyi imene idadzetsa ndithu kukhetsa misonzi ya Malawi ambiri. Tikunena pano chisoni chimazungulirabe makamaka tikaganiza zomwe zidachitika pa tsiku limeneli. Kodi inu amene mukutionera pakadali pano maganizo anu ndi otani? Kodi pakufunika pachitikenso kafukufuku wina kuti tidziwe chilungamo chenicheni chomwe chidanyamula moyo komanso miyoyo ya anthu ena 8 kuphatikizapo Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima omwe adakwera nawo ndege, kapena tizisiye zipite? Tipange bwanji pamenepa? Tikufuna maganizo anu muike mu comment section mo, chifukwa zimenezi zomwe zitatithandizire kuti tidziwe chilungamo chake chenicheni kuti nkhani imeneyi idayenda motani. Pakadali pano ndakunyamulani mu comment section momwe tikhale tikuwerenga maganizo anthu osiyanasiyana amene ayika nawo maganizo pa tsamba limene la Mage Online kuti nawonso kodi zinthu zawo akuziganiza amotani. Tiwerenge ndithu comment yoyambirira kuchokera kwa Amdipito wayo akuti that's the way to go. Felix Sifukwe akuti even those who are not politicians are clapping hands. Ndithu makomenta kutero ndithu kuti iyi ndithu ndi njira ino tichite wina sowana kuti ngakhala amene salandale pa nkhani yokhayi anthu akuombera m'manja. Tiwerenge comment ino yochokera kwa Anderson Banda kuti I too welcome that investigation as it will be done by a different party, not MCB. Of course the investigation would need to be public for the sake of transparency. We might indeed have people who neglected their duties at the time, be it those in government or those in civil aviation. That would also put an end finger pointing and mere speculation. Nkulu amene iso akambavo ndithu mfundo ya nzeru kutera kuti ndithu pakufunika ndithu kafukufuku amene achitike, ndipo zikhala zabwino kwambiri chifukwa kafukufuku amene achitika ndi chipani china osati cha MCB. Ngakhale ndithu kafukufuku amene akufunika ndithu akazakhale poyera kuchitira kuti tonse Malawi tidzakhale tikumva chilichonse chimene chikuchitika komanso tidzathe kupereka maganizo athu pa nkhani yomene ikuyendera. Ndithu amene ndithu wayika ndithu maganizo ake pankhani imeneyi. Tipeteso comment ina imene akuti ikuchokera kwa Matthias Robertson Kwenda akuti so influential people were expected from dying koma akapuntha buwefe. Nayenso amene ndithu wayika maganizo ake. Timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana pa tsamba lino la Dreams Media, ndipo cholinga chathu ndikuphunzitsana, kudziwitsana komanso kuuzana nkhani ziwiri-zitatu zimene mwina zangochitika kumene mmakona makwalalamu kuti inu ndife tonse tiziyendera limodzi. Tapangani subscribers icho, like, comment komanso kupanga share kuti tonse tiziyendera limodzi. Until that another next time ndikubweranso ndingoti mwakoma nonse amene mwalitsatira pa modzi pano. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.